ang dininching totally jar ke chance laika ang dininching ang hamya khushi daw yaka ang ningjang kor mane phai daw Ritik, dua jenis masih order peba. Oke, Samsung. hai lu gura ane dininching totally jar ke chance lai maka ang dininching hamya khushi daw yaka hamya damai Ay, ulah coba. ang ban bulai se Ay, ulah sana. maaf me daw Bo, sere gerau kana ya, uli jama dah ulu gerau. Naila dua nek. Mama
jama mainang